Good morning. So guys, pini abangke nanglitum aphan paklang ponji lake Den Arong ahithi along bojar kipri pu alam do. Lasi kadokave aphan sitame pini abangke paklang ponpo lapen ke next Morbar pen ke mane dukan abangke dolonglelo, mate lapu open thidun nangkokpo pusi neli abirta longlo. Lasi ko-an ahok ne, ko-an ahok ne nangtum aphan pini abangke kecheng pen kejut nangpaklang pon-ik thoipo don marli. Lasi so guys, Karbi Anglong kadokave aphan sitame nanglangdun iknon. Lapen ke labangso video jongsi nangtum kelang cheng lamte subscribe iknon, lapen bell icon press iknon, lapen ke nanglitum kadokave sitame like, comment nangtum nangpidun iknon don marli. Tangte a video le mate starting fit lonang don marli. Adi ma kri lap lo non abangke jo, ekdom plain pele lo don marli, kadokave aphan sitame pachinilo. Alam abangke jo non avepinlo. Son ta hem kangtui kim boban jo don marli, son jo, son hem kangtui kim boban. Kri kapan jo kadokave aphan. Normally jo avelo jo, ekdom dukan bojar anta pri lap lo. Dukan thepo van betul normally jo, ekdom pri jap lo, hai ta kipri side dele jo. Adim avelo non Morbar, next Morbar abangke dak avelo tho don marli. Belek jaga lo jo, non si kimbom dak puna mane kimpo. Kadokave aphan sitame pachinilo, hu pulam ta mar ponloklo jo, ekdom. Kadokave ta jo, do jap lo jo. Nongle jo, pu ta pri bomlo, pu. Ik sopo lo, pu ta pri bomlo, neli tame pri dun sonon banglo, nelitum aphan la pon-et noi pialo, helahai abangke la sangko non kipri pon thulo jo nelitum abangke. Hula jo papeng chokchak dolo jo, penang atum dolo jo. Kecheng mejut paklang pon thuipo don marli atum jo. Lang lam jo. Di building ason alukrak lo jo don marli, angsong pen lo paklang jo. Kadokave nangpaklang lap lo jo. Den Arong bojar lo. Non ma dak bojar thepo bonai po athema ladak abang kipri loklo jo. Lapu ephar pri lap lo. Non hu pulam ta kipri dolang. Lapen lapu nak kipri dolang. Mane dukan thepo vanpo halason hula. Hula pajot lun ya ta son tholo don marli to vanpo. Jo. Lasi kadokave manghudet tahai pusi neli labangso vlog sasavet ta nangvanpilo, nangbonaipilo. Lasi kadokave aphan sitame choro lo la neli video nanglang unver apot. Lapen nangtum labangso video sitame share non. Athe pini pen anpar ke laso son arje ke theklonglelo. Mo next ke ilitum hem thepo arje lo theklongpo. U lahai jo ta jo, ekdom pumalo labang mondir lo. Dada bai Den Arong lo don marli, kadokave aphan sitame paklang ponlo. Non neli building angsong si do jo. Ino magi jo, ekdom angsong dolo, building angsong jo don marli. Kadokave aphan paklang ponlo, lasi non abang neli arum dampo. Ada ik sopo inutvet kam klem, lasi neli sitame klem nangji. Aphan bojar dolap lo, kadokave aphan sitame paklang ponlo jo. Lapu arum ajon ta pumalo, ekdom kam thelo don marli atum. Lasi kadokave aphan sitame choro parlo lasi. Nanglang pon matang don. Avepinlo don marli jo, kadokave aphan sitame paklang ponlo. Ita bojar abang mamang, hu hak lo labang ya. Tolo dos, pakalang bo don marli ya, pakalang bo. Nangtum pakal do ma? Kali ma? Makal lo. Kalang ma. Guys, normally jo avepinlo, pri jap lo, kadokave aphan sitame jo paklang ponlo pini abangke. Kecheng mejut nangtum nanglangdun ik thornon. Son arje ke theklong velvelo athema non abangke aden akai le chelar bomlo. Kali ma komari di? Ahok lo, don marli kalang lo, ahok lo. Lasi guys, paklang ponlo ada. Peng lap lo jo, kadokave ta papeng jap lo jo. Apeng side delo nang, hapu ta papeng bomlo jo. Hapu ta papeng bomlo. Kadokave ta papeng lap lo, lahai ating abangke lake tempo pen pon lap nangpo lapen lahai ta pon lappo. Wahai. Khali vang lo jo non jo. Ekdom pumalo jo. Si guys, non next Morbar abang don marli, non next Morbar ke di avelo, ekdom kadokave sitame don marli, kadokave paklang marli. Bye bye de don marli.